So, passt de Weg? Muss passen. Dann kummt derweil de Weg do uff. Oh, das war der weiteste Weg. Wo der am meisten pfeift. Oh, Scheiße. Ein bleihaltiger Weg. Weil do mitten durch wird net drin sei. Weit offen. Is gange, gell? Geht der runter, geh runter. So, is emol do wieder. Run. Run, baby, run. Mein Geisterblick is fort. Do gibt's wieder 3 Pfennig. 475. Wobei, die 500 kann ma do zusammenkriegen. Mit e bissel Glück. Do is eine Falle, gell? Persönlicher Log, den kann ich behalten. Kugeln brauch ich. Pass auf, do oben is eine Falle. Oh, der Weg hat stimmen, oder? Was hat denn passiert? Granaten. So, ein Betterl. Aber zum Pennen sin mer net do. Ein Kaugummi. Friss ich jetzt um. Aus Hunger. Oh, das is ja. Wo schmeißt der da rum? Hey, der Ballermann haut rein. Weil es mangelt an Munition. Der fliegt wieder weg. Und ihr Verstand nur Blei. Wenn ich treffe dat. Das sind meine Knarren. Und, hat dir das gefallen? Der Käfer ist auch hier. Geisterblick, rein damit. Kaugummis brauch ich ja. Und Scotch. Fällt mir alles rein. In meiner Lage vertrag ich alles. Ja, die nicht vertragen. Und wie schaut es aus? Der Weg schon kürzer geworden? Ein bisschen, oder? Mein Revolver, wo war denn der? Da war er. Hey, wenn ich mir so anschau, dann wimmelt's an Gegnern. Natürlich. Einer wieder, da hab ich doch gern eine Flüssigkeit zum Einbalsamieren. Dominik. Oh Gott, der möcht unten durch. Der Deppen. Er tragt die Minen. Bisschen, oder? Hey Mann! Das war ein Abflug. Nach Art des Hauses. Freunde! Es rumpelt im Kisterl. Hey, das war ein bissel grausam, oder? Und den Schädel hat er eh schon verloren. Und er holt jetzt zum Hieb aus. Dabei ist er gestolpert. Hey, der Schnapskeller, geil. Gibt da was für mich? Und für einen Süchtigen wie mich? Und? Was für Rituale haben sie da abgehalten? Von die heiligen Einbalsamierungsrituale. Runter, komm her! Der Depp des Hauses. Also, womit bin ich gut geschlungen. Also, Kugeln hab ich noch viere. Für den Revolver. Und wo bin ich jetzt? Noch net drum. Ja, wer bist denn du? Warte mal, bringt mir nix. Fallen? Nein. Da wie er. Bumm, Munitionsmangel. Also im Grunde wär die da, oder? Theoretisch. Kleine Lakiwis da hinten. Kriegen wir die da unten nicht klar. Scheiße. Mein Zustand? Beschissen, oder? Da hackst du im Arsch. Hey, da ist ja der großzügig. Neun Patronen. Das war die nächste Falle, schön. Kein Wunder, dass ich da und hier bin. Alter, der Glockenturm. Ja, dann sagen wir, geben jetzt die Zeichen, oder? Bumm, aus, sind wir bereit? Hörst du mich? Wir aktivieren. Verfluchte Sendeempfänger. Lass mich die Halsbänder mit den Lautsprechern im Turm verbinden. Damit wir so. Bereit. Wir sind für beide bereit. Ich sorge dafür, dass Dog im Käfig eingesperrt bleibt. Öffnen Sie nur das Sierra Madre. Worauf warten Sie noch? Wollen Sie es genießen? Machen Sie schon. Vorsicht, was Sie da tun. Wenn Sie meinen, in der Villa wäre es übel, dann haben Sie noch nichts gesehen. So, sin mer bereit? Mir sin bereit. Nun werden sich die Tore öffnen und der Himmel. So, lasst es krachen. Dort mer Feinde, gell? Die Feinde dort. 100 Meter, wo möcht ich jetzt widder hin? Widder do. Awwer bevor mer do schwingen, wern mer die Pause hauen. Dät ich sage. Kenne mer do schnell reisen? Aa net, oder? Wo waren die Feinde? Do unten. Also, bumm, mir legen do die Pause. Un dann dät ich sage, beim nächsten Mal geht's dann genau do weiter. Bis dann und Servus.